Íslensk náttúra á sér enga líka á jarðarkringlunni. Hún er eitt af 100 stórum undrum veraldar, hinn eldvirki hluti Íslands, land sem engu öðru líkt. Yellowstone í Bandaríkjunum sem þeir telja heilaga jörð verði aldrei snert, kemst ekki að blað. En þetta verðmæti, stærsta verðmæti okkar þjóðar, það í hættu, stór hættu og aðeins eitt ráður við því að samþykja stjórnarskrá stjórnlega ráðs því að í nýtingarkaflanum stendur bara skýrum stöfum, sjálfbær þróun og nútíma meðferð náttúruverðmæta. Setið sér svo að það væri krafa alveg svo nú krafa að virkja allt sundur og saman fyrir lofthjúpin, það væri krafa að nota allt silfur, gull og kopar sem til í heiminum af einhverjum ástæðum. Myndum en þá byrjaði að fletta þessari bók upp og segja já, við tökum fyrst Péturskirkjuna, við tökum Frelsisstiftuna, við tökum Kreml og við tökum Versali og öll hofin í Asíu. Það sjálfsögðu ekki. Á sama hátt, ef við ætlum að bjarga lofthjúpnum með að virkja allt sundur og saman, þá endum við á þessu.